Изеннер, кем кӧрче пу кӧзідігні. Мин пу чоохта читір пирерге сағынчам пір идеяны, пір сағысты. Хайди хакас шрифті тоғынча сын оңдайынаң пӱӱнгі туста «Хабар» газетада алай ба, алғым ни алза, интернетте. А кӧбізі пілче, хакас шрифтінің пӱӱн мындағ пістің сағам улуғ нимес тіп пӧкчең нимелері пар. Пір шрифт, пір оңдайлығ хакас шрифт пістің сағам интернетте чоғыл. Хайди мин сыхчам ол киректең, хайди мин аны итчем. Кӧбізі пілче, «Хабар» газета сыхча интернетте хакас ӱн, хакас шрифтінең, ӱн хакас таңмаларынаң, но ниме итчем. Но сынап чоохтаза, пурнада таңмалирға кирек пір нимені. Пу хакас шрифтін мин, сынап чоохтаза, позым иткем, позым ӱнетін программа чоохтап алғам, я. И ол программа чох хоостыра мин ол хакас шрифтін иптеп алғам позымның клавиатурама килістіре. Ол минің тоғызым пу шрифтінең. Пасха кізі ол тоғысты итпеен, пістің программисттер ноға-да айғаспинчалар, правительствода хайди-да пістің ол кирек хайға тартылбаан тіпче, я. Тың кирек синінде хайға тартылбаан. Мин позым ит полғам. Олар даа иткен полғаннар анда, че олар иткен нимелері миннең артых полбаан, миннең артых олардың нимелерінең тузаланминчам, мин позым нименең тузаланчам, клавиатурный шрифт нименең, я. Амды кӧзіт пирерге кирек, сағынчам, хайди тоғыс парча. Кӧріңер, газетаны чазынға сығар алнында аны PDF форматха кире сӱріпчелер пістің тоғынҷылар, я. PDF формат ол мындағ оңдайлығ пол парча. Пу прай тіпче электронный кӧрімніг пістің «Хабар» газетазы. Я. Мына ол мындағ. Піди кӧрче, пастағы страницазы мындағ. Мин алчам, ниме, алынҷа страницаны, кӧрімге алыбыстым мына мыны, пастағы страницаны пастирбыстыр, я. Алчам, анаң мин аны сығарчам ӱнетін FineReader программаға. FineReader программа мына ол, минің азыл парған ол. Кӧрімге алчам піс аны соң. Мына пастағы страница. Че кӧріңер, хайди азылча FineReader. Ноға FineReader-зер парчам? Пу PDF форматха нимені ам сығарыбызарға кирек интернетке. Піди хубыр алза, ол киліспес нимелер. PDF форматнаң іди хубырылбинча. Аннаңар даа аны хатап, началап, орыстап чоохтаза, распознавать поларға кирек пу хакас шрифттерін чізе. А компьютердегі шрифттер, пістің «Хабар» газетадегі компьютер шрифттері идӧк интернетке олар киліспинчелер. Аннаңар пу тоғысты идерге килісче, хатап идерге килісче. Хатап ол форматтағы шрифтті распознавать пол, я, кӧріңер, ам піди. Ам ол шрифт мында хатап кӧрілзе, PDF, пу Adobe FineReader аны хомай кӧрче. Мин алчам пыны, хубырчам. Анаң апарчам мин аны сайтха. Сайның кисті, істі. Мынзы алны, сайт алны, а мынзы сайт істі тіпче. Сайт істінде мындағ кӧрімніг программа. Мин аны пу анонстар пӧлиинзер кире сӱрчем. Хара тасты сидік туста тастабаспыс теен статья адын піс аны килістіре мында ӱнетін пӧлікте, таблицада алынҷа пеер сӱрчебіс. Анаң хайраллапчабыс. Амды кӧріңер, мында мағаа полған на текстті хатап хығырып, мында пол парған алҷаастарны алыстыра килісче. Кӧрімге алза, ол Знаменскай ый таңны мында кічіҷек Ян улуғға айландырарға кирек. Анаң Широкай орамаларда, суғ пирҷең трубаларда піди полған на сӧсті хығырып, анаң алҷаастарын кӧріп, артых нимелерін алып, кӧрімге алза, дефистерді аларға кирек. Прай мин, сынап чоохтаза, мында корректор тоғызын ит парчатхан кізібін. Но мин мында пірдеңе хызырбаспын, кӧзідім толдыразын, хайди прай тоғыс парча, нинҷе тус читірілче пу кирекке, пу, сынап чоохтаза, артых тоғыс, че аны идерге килісче. Артых тоғыс хай саринаң, хакас шрифті интернетке килзең, оңдайы чоғының ӱчӱн пол парча. Артых тоғыс, андағ ниме полған полза, пу ниме кирек чох поларҷых. Алдаң хомырадаң кӧні интернетке, и мында тудығ чох поларҷых, че мында сағам андағ ниме идерге килзе. Хайраллапчам, я, мыны. Анаң пазох парчам PDF форматсар. Мында анаң андар ол ӱзінҷі страницада парча, я, пу статьяның узарадылғаны, піс парчабыс ӱзінҷі страницадағы нимені алчабыс, идӧк прай ол текстені хобырчабыс. Мында даа хобырҷаң полғаны таблицаның алынҷа сӧрерге килзе, в общем, андағ мындағ, андағ система. Паға читіре. Аның халғанҷы абзацын алған тіпчебіс, я, таблицазын орта чоохтаза. Хобырчабыс. Мына прай хобырыл парды, я, мин аны хайраллабыстым. Амды текст істіндегі пу анонстең мин алҷаастарын алыбысханмын, я, амды мындағы алҷаастарды алыстырарға килзе, ам кӧрербіс, нинҷе тус піс хорат саларбыс пу тоғысха. Дефистерді мында аларға киліс парча. Кӧбізін, я. Аннаңар піреелері сайттағы алҷаастарны кӧр салза, азынада чоохтирым килче, ол журналистернің алҷаастары нимес, ол сайтта мындағ тоғыс иділген соонаң сых парған алҷаастар. Пірее дее харах кӧрбин салча. Анаң ол алҷаастарны сірер кӧр сал турзар, мағаа анда чоохтап пирдіңер, анда алҷаастығ парған тіп алыстырып турарға. Сайттың даа нимезі мағат, пу шрифттерні, алҷаастарын тӱптестірібізерге, хатап алыстырыбызарға мында ӱр нимес, аннаңар анзынаң мында, мин санапчам, сайт анзынаң иптіг ниме. Ам сірерге пу видео итчеткен аразында даа мында пірее сӧстерді иртірібізерге пірдее ӱр нимес. Мин сағам пу тоғысты идібізем, анаң соонаң комментировать поларым. Чооғымны узарадарым анаң андар. Ну, ниме таныхтирым килче. Тіл пілбес кізіге пу тоғысты итче чоғыл тіп санапчам, пӱӱнгі туста. Алҷаастарда тіл пілбинчеткен кізі, мағат таа программист полза, ол алҷаастарны тӱзет полбас, мында филология пілізі кирек, хакас тілін ӱгредерге кирек хоза. Мин мында кӱстенчем сала табырағарах идерге. Кӧбізі мындағ дефистер мында алҷаасча, мында пірееде ң тапсағ, ҷ тапсағ орнына ң тапсағ таңма сых килче, оларны алыстырарға киліс парча. Анаң, ну, анаң даа мында пасха ох-тек нимелер. Улуғ букваларны, кічіг букваларны алыстырарға, ол даа киліс парча. Ну, пір сӧснең, алҷастар мында читкіҷе, иди тибіс. Че, мында ӱр нимес халды, кӧп нимес халды, я. Тӱзедерге кирек тоозылчатханға тӧӧй. Пірее нимелер мында пілбес оңдайлығ таңмалар сых килзе, анаң текстерін андыра айланарға килзе, кӧрерге прай хайди ол PDF форматта сынында, я. Анаң прай аны ниме ит, сыныхти кирек. Амды сыныхти кирек парған соонда, мында авторларда алынҷа турғысчаң строка пар, паза Хакасияның пӧлігіне, заметки дня, Хакасия пӧлігінің хабарлар, чох, пу Хакасияның пӧлігі нимес, пу пістің политика чардығы полча. Виктор Михайлович араласчатхан чирде ол прай политика. Аннаңар піс аны политика пӧлиине кире сӱрчебіс. Амды кӧріңер, хайраллапчабыс применить, я. Амды пеер кирек сом. Сомны хайди сӱрҷең. Мында тексті кӧмес-кӧмес амох иптебізем мин. Сомны пістің сомҷы Максим Акпашев тимнеп салча, «Алҷаңның папказы» пар, мына ол сом сайтха сығарылған, мин аны хатап алчам, кӧріңер, пазох хайди итчем мин аны. Ол пасха форматы. Мин заң ол сомны азып, анда-мында минің скриншот итчең ӱнетін улуғ нимес программаҷах пар. Мин аны алып, экрандағы сомны ам тынаң хыплап, я, ол программанаң хыплап, ағаа размерлерін мында турғызып, ӧңнерін алыстырып, кирек нимес ӧңнерін, кӧрімге алза, пу хайдағ-да мындағ хара нимес, но кӧрің арах, я, чарых кӧрің ӧңніг нимелерін алыбызарға кирек. Пістің сайт ах ӧңніг. Аны ниме, анаң мин аны хайраллапчам. Позымның ӱнетін азылған папкаға, 18 кӱнінде мин папка адап салғам иди. Айланчам сайтха, анаң мин кире сӱрчем ол скриншот теен сомны, мына ол минің сом. Мин аны сӱрчем анда сайтха кире. Анонстар пӧлиинің сомына кирегох, кирегох, улуғ сомны кире сӱрчем. Мына активностьті турғызып, я, 18 числода кӱнде, Татьяна мында кӧріпсем, сыныхтапсам, анаң пазох хайраллығ паспасам, хайраллығ тирге кирек, я, тадар сӧзі, сохранение. Ам парчам сайт алдына, кӧрчезер, я. Мында сых парды ол хабар. Хара тасты сидік туста тастабаабысам, кӧрчезер. Піс мында принимать частындыбыс па, чох па? Орта сығарғанға тӧзібіс, хара тасты сидік туста тастабаабыс, я. Сайтха парчабыс, хара тасты сидік туста тастабаабыс. Сыныхтапчабыс, ам ол мына піди сых парған, я. Ам, кӧріңер, газетадаң даа хоза ікі дее сом парча. Мында чаза. Пазох піс парчабыс сомнар пӧлиинзер. Мына ол сомнар. Я, ол ба, мағаа тӧӧй. Піс аны ідӧк экраннаң хыплап, я. Артых нимелерін ал. Ӧңнерін, хырилерінҷе. Піс аны пазох хайраллапчабыс. Алчабыс ікінҷі сомын. Мына мынзын анда чол полған. Ол чолды мында піди толдыразынаң алчабыс. Анаң идӧк пиксельлерін 700-тең артых мин турғыспинчам. Турғызып хайраллапчабыс. Ікі сом хайраллал парды, ӱнетін папкада айланчабыс сайтсар, істінзер. Мында мин Битриксте тоғынчам программада. Амды текст ортызынзар кире сӱр саларға кирек. Кӧрімге алза, пеер алдыра. Мында андағ таңмаҷах пар, мына сомнар кире сӱрҷең, я, изображение. Так, и структура сайта алчабыс. И піс компьютернең ам кире сӱрчебіс ол сомны. Турғысчабыс 700. Мына сом киріл парды. Пазох хайда-да тӱбінде пазох ікінҷі сомын пеер улуғ оңдайнаң піс аны хубарыбыс, кире сӱребіс. Хара тастағы чолны. Таңмалар идӧк 700 чалбағынаң парча мына. Піс аны піди кӧмес-кӧмес чарыт тудыбызар алтындағы текстнің, я. Пазох хайраллапчабыс. Амды кӧребіс алнын. Мына пу ам сайт пол парды, сомнығ статья. Тоғынған кізілернің аттары пар мында, сомнар Максим Ахпашевтің, я. Анаң мин кӧрчем алҷаастарны пазох хатап, табырах-табырах алай піди харахнаң чӱгӱріпсем, прежде піди пар ба, чох па. Но алҷаастар харахха тасталчатханы мағаа пілдірбинче. Че алҷаастар полып ла парча. Аннаңар, хығырығҷылар, пірее чирде андағ нимелерді кӧр сал турзар, мағаа пазып турыңар. ВКонтакте чарир мағаа, алай ба паза хайда. Интернетте мин парзам, Сибдей Том, алай ба Сергей Мамигашев. Мин алҷаастарны, сых парған алҷаастарны мында алыстыр турарым. Мына вот хайди тоғынча пу тоғыс, хакас шрифті интернетте. Ну, сағам андағ оңдайнаң, че андағ даа полза, хакас тілі интернетте пар, мин хайди-да чӧпсітчем ол нимеге, хакас тіліне чізе интернетте парны, аннаңар мин пу тоғыс хайди-да сынап чоохтаза, піди дее артых тоғыс идіп ала, но тоғызыма мин сынап чоохтаза чӧпсітчем. Че кӧрген кізілерге алғыс ползын. Паза тоғасханҷа.